Jotono no phung kaham, tai tini ang haini hai tei kaisa kokthai kwcharmung tumnai hinwi uansukha. Tini je kokthai kwcharmung wngkha, toling, toling ni kothoma no tei toling ni kothoma baksa borok ni bagwi khe omo kunu kwtal ya phano wngwi mano, but haino hai chwng obono uansuk laino bahai khe aroni chwng tam swrwng man. Chwng abono nailainai chwng. Toling actually chwng nainai khe hwnkhe toling 90 theke 100 bosor hai thango. O 90 theke 100 bosor ba 90 to 100 years bo bahai khe thangwi man. Tamni hwnkha khe bo around 35 to 40 years, jephuru bo 40 bosor hairok kao, aphuru tamo hwnkha khe bo belai kheno chakra rama hai khe rawi nai bini bikhumu rok kolok wngwi thango, yasku rok kolok kolok wng thango, hwnkhe bukhuk bo haino kolok logwi nai koina ching. Tak jemon chini yasku lokma haino bini bo yasku logo. Hwnkhe chwng sai mano toling ni phan le boro ba. Toling ni phan wngkha kuchuk birnani, kuchuk ni simi naharwi dowi biri thangwi bini sikar no choproknani. Hingkha bini yasku soi wngna nango. Tai tamo bini bwkrang bo haino dowi biri manani bagwi nango. Bini khaklapni bikhumu rok belai hilik wngkha hwnkhe bo phatsa khe biri, phatsa khe tola thangwi saka kana rok bini bagwi belai problem wngwi thango. Tai bukhuk kokoi hwnkha khe bo bahai khe chanai ba. So, aboni bagwi aphuru bini thani kainwi option tongo. Kaisa hwnkha hwnkhe ang yakarwi rwsinai. Ang hai kheno thwisinai, masa ya ma nwng ya khe ang bura rawi thwi thangsinai. Abo wngkha bini kaisa option. Second option hwnkha hwnkhe bini bagwi bo tai waisa kwtal wng phinani. Abo jemon toling ni bagwi kaisa achai kwtal hai. Kintu abo aswk klaiya. A achai kwtal wngnani bini bagwi abo aswk klaiya. Bo tam ma khlai hwnkha hwnkhe bo kaisa hatai sakao, holong sakao bo kasai thango. A holong sakao kasai thangwi bo tam khlai hwnkha hwnkhe bini a bukhuk, bini yasku, tai bini bikhumuno bo ma sokogo. Bahai khe khlai. Jemon bini bukhukno hwnkha hwnkhe bo a holongo bar bar, bar bar ma sugo, ma togo. Aswk khe sugo je bini bukhuk se abono se sokogwi khibo bo. Sokogwi khibkha hwnkhe to bwswk sakana nwng uansuknai di chini haino bua loko loko wngmano swkakma se sai tongrw. Bo le bini bukhukno bini a bik, bini je a bua hai, abono a kwrakno se luthur khai se aboni yagulo saichung saichung hai khe yasku bai sokoknani ama se klaiya. Jephuru bo ama hai khe sokok baio, aboni pore kheno bo ekdom kosto wngo, bo kabo ekdom keng keng. Nobaro pura bini kapmani, bini chirkhokmani khorang pura pungwi thango. Aboni yagulo kheno tamung bo ekdom thwi chachara rw khe bo aro pora pora khe rokoi ma tongo. Mai ma chaya, bo bahai khe chanai ba bini bukhuk se kakjak. Aboni pore bo 10-15 din hai ama hai kheno aro naisingwi ma tongo. Aboni yagulo wngkha tamung bini kwtal bukhuk ongkhorwi phaio, kwtal bukhuk. Aboni pore kheno bo tang khaina next step. Bo tam ma khlai jaonai, bo bini yaskuno ma sokok jaonai. Bo yaskuno kaisa kaisa khe bini bukhuk bai khe ma swkago. Tai bo pathorogo khichigwi nai ma luthuro. Aboni pore khe abono ma swkago. Haino hai tai 10 din hai bo kabwi nai thwi chachara rw khairokma singcha ekdom chirikhogwi bo aro saichung. Kebo bono bithi borai rwnai kwrwi, kebo bono chamung tugui cha rwnai kwrwi, kebo bono nainai kwrwi, bo arono prap prap kwlai ma tong. Aboni pore khe yasku kwtal achaio. Aboni pore khe tei kaisa samung bini tongkhu. Tamo bini khaklapni bikhumuno bo sai saichung ma phuio. Abo aswk kwlai da nwng nini bwkhanai phuinai la, twngsano phuinai di abo bwswk kosto. Bo sai saichung ma phuio. Haino hai kosto nangjago bo kabo chirikhogo, ola bikhumu achai phaio. Aboni yagulo hwnkha hwnkhe tamung bo haino hai kwtal wngwi thango, bikhumu kwtal, yasku kwtal, bukhuk kwtal, haino hai bo a hatai sakani bo bikhlaiwi nai bini tai 40-50 bosor bo thango. Abo bwswk uanama singcha naidi. Bini thani kainwi option tongmani. Bo muchungkha hwnkhe bo give up khai rima khe bo yakarwi rima khamu. Ang tai maliya, aswk kosto ang tai maliya. Kintu bo khailiya. Aboni bagwi bo tai kwtal jibon bo mankha. Chwng chini thani, eagle ni thani kwbangma swrwngjaknai tongo. Chwng chini life o omo hai kaisa, omo hai jorao chwng sogwi rwi mano, omo hai obosthao chwng sogwi rwi mano. Jephuru tabuk ang tai maliya, tabuk ang tai khlai maliya, ani thani phan kwrwi kha. Chwng kwbangma excuse rwna chengnai. Chwng khlaiyaui tongnani, bwskango thangyaui tongnani karon kwbangma chini thani tongnai. Chwng buino sanai, "Omoni dati se ang omo khai maliya, omoni dati se ang hai khailiya." Chwng eagle ni thani, o toling ni thani chwng swrwngjaknai tongo. Chwng twmwngno kosto soikha hwnkhe, chwng kwtal wngnani bagwi sak sakno upgrade khaikha hwnkhe, chini joto weakness, chwngno je kasuwi tongmani, aborokno chwng phui khibikhe, abo nini loi hamyarok phano wng tongmano, nini mungsaswk seler tongmung phano wngwi tongmano, eba uansukmung hamya phano wngwi tongmano, eba rang puisani problem phano wngwi tongmano, jekunu kaisa problem nini life o nono kasuwi tongwi mano, bwskango thangnani hoite kasuwi tongmano. Tai abono nwng phuichai khibinani, tomling bini bikhungno phuima hai, bini yaskuno swkangma hai, bini bukhukno swkangma hai, nini life ni hoite a loi hamyarokno khibinani, abo aswk kwlaiya wngnai, kosto wngnai, kintu nwng jephuru abono kosto khlaiya nwng, aphuru khe nwng nuknai nwng kwtal borok wngwi achai phainai, nini confidence juda wngnai, nini phan juda wngnai, nini uansukmung juda wngnai. Tai a jorao nwng jephuru a kosto manwi tongo, nwng jephuru sak sakno upgrade khainani bagwi, sak sakno next level tei kisa kuchugo twlangnani bagwi nwng kosto khlai tongo, aphuru bui nono logi rwphainai hinwi ta uansukdi, bui nono khairoknai hinwi ta uansukdi. A tolingno kebo khairoknai kwrwi tongma hai. A jorao nono kebo nasik paiglak, kebo nono twi glass kaisa nwngdi ba chamung chadi hinwi khuri rwpaiglak. Nwng ok khui phano ma tongna tongo. Nwng kosto phano manjagwi ma tongna nango. Hai phano a jorao nwng bwkha thwiyaui nwng kwchai ma tongnai. Tamni hwnkhe swrapsa se, abo swrapsa se. A manjagwi tongma jorao hwnkha khe nwng ekdom kosto wngnai, nwng omo tai bwswk din tongsinai, omo buphuru yoksinai hinwi nwng uansuknai. Kintu jephuru nwng abono lai thangano, a stage par wngano, aphuru kheno nini life next level nwng achai kwtal wngwi thangma hai wng thangsinai. Even chini Bible o suno kaisa amo hai swrwngjaknai tongo chini. Kwbangma rajarok borok kosto ma soio. Bongni chwngsacha jora phaina swkang kosto ma soio puila. Borok bui bai riphrikjago, bwtharjakna naio, kosto ma khlaio. Kintu ultimately bwkha logwi soi samung khlai tongkha hwnkhe paithago bo kaham jaga sogwio no sogwio. Aboni bagwi chwng bwkha thwitai kwrwi, chwng discipline sak sakno khainani belai kheno important. Kwbangma talented bororokno, kwbangma talented bororok, kwbangma samung kwrwng bororokno borok last o mediocre result se tubui mano. Bongni langma ulo average wngwi thango. Tangwi amtwi wng. Karon bongni a talent no borok samungo thepai maya wngwi thango. Bongni je samung rwngmani, bokhorok tongmani, abono samungo thepai maya, discipline kwrwini bagwi. Aboni bagwi je discipline khe thik mote samung khlainai, kisa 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 khe bwskango thangwi tongnai, abo se talented borokni sai phano kuchuk kasai thango. Aboni bagwi norok muitu mana khurgus bai o kathuani kothoma. Khurgus hwnkhe khasikna kwrwng, bini thani a talent tongo, kintu bo khasik mano hwnterwi bo rest naterwi aram khe bo khasik mang tongliya. Kintu o kathua hwnkhe bo twrwk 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 khasigwi tongkha, twrwk twrwk himwi tongkha bo. Paithago sab jitikha, kathua se jitisio, tamni hwnkhe khurgus hwnkhe mwktwrwi lai thangkha. Kwbangma talented bororok obtwi nungo. Nwng a jora khe jephuru nini thani amo hai problem phaiyano, jephuru nwng failure o kwlaiyano, nwng jora magna wngwi thangkha hai ma tongano, nwng discipline wngliya, nini action naliya, nini samung khlaina nangmano nwng khlailiya, nini talent no nwng magna khlaikha, aphuru nwng aphuru phano nwng ta yakadi, o toling hai khe nwng bwskango next level thanani bagwi nwng haini hai kaphradi. Aboni bagwi nwng uansukgano a jorao borok khoroksa se ano khairokthung hwnwi chwng muchunggano. Abo hai ta muchungdi. Tamni hwnkhe keboni thani jora kwrwi. Jotonino life o, jotonino busy, jotonino problem tongo, jotonino janija langmani choba tongo. Nobody cares. Nwng thwi de tong, nwng bachai de tong, machai de tong. Bui waisa waini se care khainai, sob somoi care khaimaya. Nwng nini sakni a chobano nwng ma wngkonai. Nwng sak sakno yapharwi nwng a nono swnamnaisa bini thani nwng sakno yapharwi nwng bwskango ma thanai. Aboni bagwi nwng aro, aboni bagwi sob somoino tei kaisa wngkha khe nini buddhi, nini uansukmung, abono nwng biswas bo ta khaidi. Onek somoi chini uansukmung buddhi abo bo chaya wng thango, chwngno butua lama o twlang thango. Ani bai swrwngdi yang yang, buini roni swrwngdi, buini kwlaimani hoite swrwngdi, buini kokni hoite swrwngdi, buini thanini swrwngmani belai kaham. Sak sakno simi trust ta khaidi. Elembak rok poridi, kwbangma swrwngjaknai boi rok poridi. Successful borok khe boi porio hwnwi sao belai kheno. Boi rok porikha hwnkhe se teibo nwng sio, teibo uansukmung mano. Je boi pori maya hwnkha hwnkhe YouTube video rogo bo kwbangma swrwngjaknai tongo. Ani video rok to nini nokni thani tongwi tongo. Bwkha bachajaknai, uansukjaknai, swrwngjaknai, oborokno naidi. Tai bwskango thangdi, jeswk phano kosto phaitwng, ta yakardi. Kunu excuse ta rwdi, kunu lama, "Omoni dartwi se ang khlaimaya, omoni dartwi se ang bwskango thangmaliya," excuse ta rwdi. Buino dus ta berdi, yasi ta surdi, excuse ta rwdi. Bwskango thani, tamo khe nini a bwskango thang tini chaya lama twi ta thani. Buino thokogwi, buino bandiwi, buini bwkha swbai sakha, amai khe buino yakung kachrebwi, buino kachrebwi ta thani. Asole soi soi successful borok bomtwi se man, je soi soi successful borok wngkha, borok wngkha kaisa principle, kaisa values twi tongnai borok rok se. Borok je jinisno borok kaham hwnwi uansugo ba buchio, abono twi borok bwskango thango. Haino nobaro kobon tongnai tokrang haiya borok. Bongni kaisa bokhorogo uansukmung tongo. Raida tongo, a raida baino borok himo. Tai paithago obono swngna muchungo, nwng tumungno torwi tongya hwnkha hwnkhe, nwng tumungno kuchugo kai tongya hwnkhe, nwng next level thangwi tongya hwnkha hwnkhe, nwng aro aro kwlai tongo, ta uansukdi, nwng thwi se tongo, nwng tola se kwlai tongo. Kuchuk kaya khe nwng tola se kwlaio, kaisa level kwrwi. Nwng sak sak chini jibon, chini langmano nwng uansuk naidi. Chwng porio, je porinai rok bujinai tabuk, nwng doromdi class 10 jora phano porikha, 12 phano porikha, graduation phano porikha. Poribaimani yagulo nwng tumungno abono taisa poriya, taisa uansukya hwnkha hwnkhe tamo wngnai? Nini giyan level aro aro da tongno? Tongya. Tola se thanai, nwng pokte, pokte, pokte nini giyan tola se wng thanai. Kintu nwng abono pori tongkha hwnkhe teibo barite, barite, barite teibo bario. Aboni bagwi nwng kuchuk ya khe tola se thangwi tongo. Kwnwi kwcharo tongo hwnwi kwrwi, neutral hwnwi kwrwi. Aboni bagwi tumungno kebo seler wngwi nai, ang oro tongnai aswk baino khusi hwnwi nai nwng tongwi tongkha bwle nwng actually tola se thangwi tongo. Nwng tola se thangwi tongo. Aboni bagwi sakao chwng ma thanai. Tai o sakao thangphuru kosto manjakna nangnai kwbangma. Waisa wuisu chwng je tongthok muchungmani, je chana muchungmani, je tongna muchungmani, abono kisa ma le rwnai. Chwng log logino result mana muchungo, joto log logino tongthokmung mana muchungo. Tongthokmungno chanani, chanainani, mannani abono kisa waisa wuisu chwng lerwi tongna nango, kasui tongna nango. Log logino gratification ta nadi, nini je man tongthokmungno lerwi tongdi, result, celebration. Result se phaiya kho, baji se perwi nai mwsai tongkha, hwnkhe bahai wngnai ba, kham tamwi mwsai tongkha, bahai wngnai ba. Ang mano tinini uansukmung o je ang kwchai tongmani obono uansugwi naidi. Chwrairok himmano nwng uansugwi naidi. Kwlwi bwsarok jephuru himphuru bo waisa bai da success manwi thangba, bo waisa bai da kochok kasai thangba. Bo puila puila kisa kisa himo kwlaio, himo kwlai puila mwsa makhukgrao. Makhugo. Aboni pore kisa bachanaio, kwlaio, himo kwlaio, bacha ulo se bo himo. Himte himte ulo khe khasikna rwngwi thango. Step tongo. Bwkha bara wngthai kwrwi. Chwng a kostono ma manjaknai. Salsani salono bebak problem solve thanai, salsani salono bebak thanai. Bwkha logwi consistently nwng discipline khai thangya hwnkha hwnkhe nwng kun dino a jagao sogwi maya je jaga nwng sogwina muchungo. Tai paithago bono kaisa example je gym khlainai rokno uansuk naidi, je body building khainai rokno. Kwbangma borok tang thang 3 mas, 2 mas thangwi nai ulo khe selijagwi yakarwi thang. Hwnkhe bini body borok wng sinai ba. Kintu je borok consistently bosor, bosor, bosor khlai thango kisa, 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 kisa khe, borok se soi soi result mano. Kintu je borok rok salsa paino ang body korok korok wng sinai, salsa paino six pack wng sinai hinwi nai, haino bebak no khlaio. Bicep bo khaisinai, tricep bo khaisinai, chest bo khaisinai, push up bebak se ek loge khaio. Hingka hingke bo daily khlaio, hingke bo lengwi nai last o khe selerjagwi nai yakarwi rwo. Kintu soi soi discipline khainai rok hingke bongni system tongo. Romdi, sombar o ang bicep khainai, mongolbar o ang chest khainai, budbar o ang leg khainai, buisubar o ang tricep khainai, sukrubar o ang abs khainai. Kaisa discipline tongo, kaisa system tongo. Nwng abono follow khai thangkha hwnkhe se nini result manai nwng, nwng kaham result manai, nini body result je nwng mana muchungmani manai. Kintu nwng amo system khaina muchungya, waisa bai bebak mana muchung thango hwnkhe kuni dino nwng satisfactory result mani miya, nwng failure o se kwlai thanai. Aboni bagwino chwng hus wngthai. Chwng bomtwi borok bai tong, abo bo chwng hus wngthai. Bomtwi borok bai chwng tong. Je borok rok nono discipline, nini discipline swbaio, aptwi borok rok bai ta tongdi. Je borok nini discipline swbaio, nono loi sitra o tlango, tomung hamya o tlango, amtwi borok bai ta tongdi. Omo hai borok bai se tongdi, je borok rok nono bwkha bacharnai, je borok nono discipline khainai, je borok nono soi samung khlainani bagwi bwkha bacharnai. Je borok sak sak bo sak sak se bo kosto khlai tongnai, discipline wng tongnai, bwskango thangwi tongnai. Bongni logi logi khasi kangkhe se nwng bo haino kuchuk kanai. Aboni bagwi chwng bomtwi kiching rok bai tong, abo bo important wngo. But at the same time, chwng muitu narwkna nangnai, jora jora nwng saichung phano ma khachingna tongo, jora jora nwng saichung phano ma himna tongo. A jora phano nwng bwkha ta thwi. A jora phano nwng bwskango ma thanai. Tai twmungno kiching mankha hwnkhe to kaham. Kaitorno hambai nwng kiching kaham mankha hwnkhe. Kintu a kiching bo om hai altu faltu kiching ya. Je kiching nono kaham khlainai nwng bwskango tangnai am hai kiching se. Hambai haino hai jotonono. Tai ang paithago obono samsungo ang recently Facebook account kholoka. Tai aro ang Kokborok Motivation, Langmani Kok hinwi Kokborok Motivation ni kaisa page kholoka. Twmungno norok abono follow khaina muchungkha hwnkhe khaidi. Tamni hwnkhe aro bo haino ang kha bachajaknai kokrok, swrwngjaknai kokrok ang aro twrwk twrwk post khainai. Tai YouTube channel to nong thani tongwino tongo. Jodi norok chajagwi tongkha hwnkhe to like khaidi, chajakya hwnkha hwnkhe sadi ano, Facebook twi rogo, Instagram twi rogo message khaidi, tam chajakya, tam improve khlaiman. Tai buino bo share khaidi, jate bui bo haino bwkha bachai manani. Jotono no hambai nongni jorani bagwi.